bavuga yuko batanguye gukora ku mahera bashoye ikibonobono muri make rero ikibonobono cararimwa muri ico gihe c'abazungu bagikoresha mu gucana mu burovyi bashaka gucana amatara niko twavyumvise imbuto turazifise hanyuma twaratanguye no kurima imbuto zavyo kugira ngo muzironke muri ndazituma hanze ziva he hariho iziva hanze ariko kandi bivanye nuko imbuto ziva hanze kenshi ziba zaciye mu laboratoire nibaza yuko iki inyishu y'ico kibazo ni ikimubuza ati none ko bisaba imitahe minini muzoca muyikura he imitahe nibaza yuko abarundi biciye kuri ku muvyeyi wacu mujama wacu ko jende umujene yaramaze kudushira ku murongo wo guhubwo nimba ariko aranyumviriza usama miliyoni nayazane kubera reka mvuge impamvu tubakeneye kandi vy'ukuri abatari bake baramaze kuza urana ibintu bigitangura abantu babona ati ubwo n'ububeshi ivyo nibiki mugabo hariho abamaze kudutahura muri abo rero jewe fazikanije nabo turi kumwe twifuza gukosora ico kibazo nabo ndakumenyesha ko nke muri iyi microfinance icivugo cayo dufise bamba barire kiri mu gifaransa ni zero célibataire. Okay, yes. Tubaramutse tubipfuriza amahoro y'Imana n'abantu maze yongereka amagara meza n'amafaranga. Ibyo tubipfurije navyo twipfurije Monsieur David umuhinga tugiye kuganira abagenzi. Twebwe aho twakuriye twakoze tubona ibintu bimwe benshi badaha agaciro uko vyimeje tawafasha umwanya wo kubitera kuvyitaho niki ariko uyu musore ngira ngo ndakwisa umusore uzarangura n'umugabo oya nuko nyene ntangora ego urumwe mu bantu bashoye gutahura rero ibanga ry'amafaranga ibanga ry'ubutunzi uwo munsi nivyo tuje kugira bino bintu ubisangiza abarundi ngira ngo urumwe mu boryoherwa ubonye Uburundi n'abarundi bariko razamuka mu iterambere cyane ego David tugiye kuyaga ninde okay murakoze cyane ubwa mbere ndaramukije abariko baradukurikirana bose aho baherereye rigize kandi ndagushimiye nyakuba umenyesha makuru waje hano n'ikiganiro cacu kuno munsi kuri televiziyo ya Agaciro Media murakoze cyane hanyuma muvuze nti David ninde David n'umurundi no umwe mu gwaruka bakunda igihugu navukiye ngaha nyene mu Burundi nta na hamwe ndaja hanyuma muri no mwanya novuga yuko ndi muri babandi twita mu kirundi bagwihangira mirimo aba entrepreneur hanyuma jewe rero nkabandi ko ndakora imigambi yanje kwiteza imbere ntari je nyene nafadikanije n'abandi mu guteza imbere igitegwa c'ikibonobono ikibonobono ngira ngo ku bantu bamwe bavukiye ruguru bashaka kuba bakizi naho nyine bitewe n'akarere ni gitegwa kimeze gute murakoze ikibonobono bwa mbere kuba kizi n'abatakizi ndakibibutse ni igitegwa novuga ko kiri mu bwoko bw'ibihahe kiri ngaha mu Burundi ahantu hose uhaciye urashobora kubona ikibonobono aho cimejeje mu mashamba atari wagiteye ya ariko kahise karatwereka neza yuko kibonobono kera ku bazungu cararimwa kuko mu gihugu cy'u Burundi kuvyo nagerageje gutohoza namenye yuko umuzungu yazanye ikawa bavuga ko yitwaruwa ari nawe yazanye ikibonobono kandi akaba yarakizanye kugira ngo kibe kimwe mu bishobora gufasha ikawa n'icayi mu kuzana amahera mva makungu mu gihugu cy'u Burundi hanyuma rero cararimwe mu gihe c'abazungu ndamaze kubona ryari twari mu cankuzo narabonye abantu batamakazi bashinga intahe bavuga yuko batanguye gukora ku mahera bashoye ikibonobono muri make rero ikibonobono cararimwa muri ico gihe c'abazungu bagikoresha mu gucana mu burovyi bashaka gucana amatara niko twavyumvise ariko twebwe tuvuga abazungu hariho abandi babatama baza bakavuga toya bajya ntibara abazungu barabarabo twebwe twarabirima tukaca tubishora tibobo nibo bari bazi iyo babijana rero gisubiye rero kugaruka no munsi ndagucimije mu gatano cangira ikibazo akivuga gutya nimba caze rimwe n'ikawa n'icayi
ikibonobono kubera ko arico caciye kizimira nuko abazungu bamaze kugenda kumbure abarundi byo byarabananiye gusa uko sigara bakirima nkuko kubera ibindi byabanda rya maco n'ikibanda. Murakoze muri iyo kahise itubwira yuko ico gihe hakunzwe ikawa kuko niyo yari ifise igiciro kinini ku isoko mpuzamakungu ariko kandi n'ikibonobono cararimwa ariko abazungu bamaze kugenda nticasubiriye kuboneka. Hariho mu president yitwa Bagaza yagomvye kongera kugarukana uyu mugambi wo kurima ikibonobono ariko urabona ko vyaciye bishika mugenzi we acara musubirira hanyuma wa mugambi rero ucumera nk'ubibagiranwe. Donc Buyoya nawe yaciye umugambi atawumva. Buyoya wewe sinzingira yaciye akora ibindi ariko uwo mugambi ntiyashoboye kubandanya kica kimera rero nk'ikiri ngaho uko ata abantu bashobora kucitaho gusa mbandanije aho hariho nk'ishiramo rya wape narabonye barashoboye kubandanya kwigisha abene gihugu ingene bokoresha ikibonobono mu bijanye no gupompa imirima gupompa ibitegwa mu kwica udukoko bakoresheje ikibonobono. Amazi yaco canke bakoresheje ari amababi ariko nubayahonda hanyuma amazi rero akaba ariyo bakoresha nk'ama insecticide nk'imiti yo gupompa ibitegwa. Abandi nabo baragikoresha mu Burundi cyari gisanzwe gikoreshwa ariko bakagikoresha mu bintu bitandukanye mu bintu by'ubuvuzi kuko no mu bintu by'ubuvuzi hoho kirakora cyane gose. Hariyo nabo nabonye mugabo ntibari mu Barundi mu bazungu bacita ngo ni mendediye ngo n'ukuboko kw'Imana baravye ari kibonobono ikiboko kw'Imana yego ngo n'ukuboko kw'Imana gifasha byinshi gikiza ibintu byinshi. Hariho amavideo nkurikirana muri y'umuzungu kazi muri Australia ariko agerageza kubwira abanyafrika ati Afrika nimusamare nimuhaguruke mumenye ico abakora imiti babahishije ati hari banga rikaze cyane rinyegeye muri kino kitegwa cyitwa ikibonobono mufata ibisanzwe. Ayo mavideo rero nayahawe na bamwe mu bari muri za Washington imbere yuko ntanguye kuja ndavugira ivy'ikibonobono bantera intege mbere ndabashimire abariko baranyumva. Ego. Donc ikibazo rero cyakiza uyu munsi ku isoko mpuzamakungu ikawa irazimvye. Ego. Mbere mugize muri no minsi n'umukuru w'igihugu yarongeye ko avuga yuko mbere hakwino kuba kandi karusho kiyongereye kuwayirimye warimye ikawa kumure no kucayi. None ku kibonobono eske kirafise isoko? Ikibonobono kirafise isoko nini cha iri hehe mu bihugu. Okay, ikibonobono barakigura muri Australia. Ikibonobono barakigura mu Bwongereza. Ikibonobono nkangaha novuga aha muri Afrika centre commerciale iri muri Kenya. Ikibonobono ugishikanye ngaho muri za Nigeria bakubwira ati uragifise kizane. Ya rero ikibonobono barakigura mu Bushinwa kirafise isoko. Kambe ndavuga nkaho yego. Okay, wenko kugira rero waduke uvuge uti ndagiye ukirima. Yego. Hariho urabona isi y'u Burundi hariho za kirimiro ibiba mu kirimiro ntituzi ko biba ku Moso ntituzi ko biba Buyogoma canke mu Mugamba. Yego. Wewe umaze kubikora ni hehe mumaze kubipimira mukabona ko bishoboka? Bo ikibonobono reka mvuge gutya mu Burundi kuvyo nabonye imbere yuko tuvuga ibi twabanje gukora ubushakashatsi bukwiye turaraba aho kiba. Mu bisanzwe gikunda ahantu hashushe kigeze ahantu hashushe kica cerera ku mezi make cyane ariko kigeze nahakanye nkahi wacu mu Burundi twasanze nta hantu na hamwe kitaba ahantu hamwe kitaba. Tumaze rero kubona ko ahantu hamwe kitaba nk'ubu kubera ko twamaze gutangura uburimyi kubera ko naciye nshinga koperative yitwa Kibonobono Oyo. Turiko turakirima twifuza kukirima mu ntara zose z'igihugu mu makomine yose ku mitumba yose no mu bucimbiri bwose. Ego Okay ngira ngo Kibonobono oil ngira ni muvuga ngi na mavuta ngira y'ikibonobono nivyo. Ego amavuta y'ikibonobono tugerageje kuvuga mu Kirundi. Okay, mwashinze ko muri iyo societe ego mukifuza ko muyirima muri ubwo burere bwose uvuze bw'u Burundi. None ko cumengo bizoca bisaba imitahe minini. Muzosha muyikurahi cange ubwo burere bwose muzobushika muci bigenze gute?
murakoze cyane nibaza yuko inyishu y'ico kibazo ni ikimuvuza ati none ko bisaba imitahe minini muzoca muyikura he imitahe nibaza yuko abarundi biciye ku muvyeyi wacu mujama wacu ko jende umujene yaramaze kudushira ku murongo wo gukora kandi ndashima cyane abarundi batari bake baramaze gutahura yuko dukwiye kura amaboko mu mpuzu tugakora hanyuma kandi na bene wacu bari hanze baramaze kumva ko igihugu bategezwa kugira uruhara runini kugira ngo gitere imbere twese abari ngaha mu Burundi n'abari hanze dushize ingufu hamwe tugateranya uburyo nta kizobuza yuko tutazohava turonka umwimbu ushimishije haba ku isoko mpuzamakungu canke ngaha nyene ku isoko yo ngaha nyene mu gihugu ku bijanye n'ikibonobono nibaza yuko umwimbu tuzowuronka duteranije ingufu none uko gufatanya n'abo bantu kuvuga ko mubahamagarira muri no shira hamwe mubabwira ati ni murime tubaha isoko bigenda gute murakoze cyane twashinze iyi koperative kibonobono oyo hanyuma tuca rero turavuga nti okay reka duhe amahirwe abantu bose uhereye kuri bato bato naje nibo ndimwo hanyuma kubera bavuga ati nkezikera ubwo bireha niyumviriye kuri bato bato ko naje ndi muto ariko kandi nsanga nabo banini bafise ubushobozi nabo nyene barakenewe hanyuma rero tuca turiyegeraniza hamwe tuca turabona yuko amafaranga ashika ku 600 vy'amarundi tuyafatiyeko ukitwa umutahe umwe hanyuma umurimyi wese kimwe 256 ego vy'amarundi ni make gose ego ni make cyane ariko twashatse kugira na jewe mutoya mbemwo cyo kimwe n'uriya undi mwana wacu ari mu cendajuru nawe nyene abemwo ariko kandi ntidukumira n'uwo wundi wese ashobora kuronka imitahe myinshi cyane irenga umwe kugira ngo nawe nyene aze aterere umuganda hanyuma rero tumaze kwegeranya ubwo buryo bwose twaciye tuja mu byo gukota amatongo ntituraronka ubushobozi bwo kugura ariko hamwe tworonka abantu benshi baguma bakaza gushiramo imitahe nibaza yuko tuzogira n'igihe tugura bo rero tuca tukota amatongo hanyuma imbuto turazifise hanyuma twaratanguye no kurima imbuto zavyo kugira ngo muzironke murinda kuzituma hanze ziva he hariho iziva hanze ariko kandi bivanye nuko imbuto ziva hanze kenshi ziba zaciye mu laboratoire natwe iciyumviro cacu ni kugwanya ico kintu cyose kiba caciye hariya mu kirimo ajya ama produit bita chimique kugira ngo ataza kutwononera isi nje gituma rero izo hanze nivyo twarazizanye mu Buhindi baraziturungikiye kugira ngo tuzipime kandi twamaze kubona ko zishoboka ariko kandi twaritayeho cyane izi wacu ngaha mu Burundi yego uyu munsi rero donc abantu benshi je nkaho nakuriye nakoze ndabibona yego tukanabica ugasanga nk'abana bariko bavyubakisha ivyitwa ngo ni inzu z'abana yego bivuze ko henshi birahaba abandi bakabikoresha ngo mu bidirigi kugira ngo vyorohe ariko babikoresha ibitandukanye jewe aho nakuriye twarabitungira ku mishito tukacana kamwe tugaca dushira ngaho twaheza kurya ubugari kitaranahera twabikoresha rero nk'amabuji kuko bisanzwe nivyo bisanzwe bivamwo buji donc iyo ufashe burya umuntu umeze nk'ubutetetete bwavyo yego burya butete nyene zirya mbuto nibwo niyo buji kajya ugacanye ntigahera kwa kavuba oya karagerageza kakaka kagaha kandi wabupanze ku murongo ni gutyo benshi twarabikoze nico gituma wavuze uti nakera barabikoresha mu kumurika ego mu kumurika n'iryo jambo ngo kibonobono hari umuntu yageragaje kubidusigurira muri Bujumbura komine Mutambu w'umutamakazi ngo iryo zina ho ryava agerageza kwerekana ko byava mu kubona kuko ngo bakimurikisha riva muri vuga kubona yego okay bo umunsi rero urumva mwamaze kuja ku kivi yego murakora yego kandi urumva muri kumwe n'abene igihugu benshi none mwarigeze mwiyumvira ku bantu banini kuko numvise umengo ko navyumvise mufatiye ku 600 byo kwitwa umunyamutahe yego afatiye ku muntu mutoyi yego none ufite amamiliyoni 10 ngo mwamwigijeyo oya ntitwamwigijeyo ahubwo
nimba ariko aranyumviriza ufise amamiliyoni nayazane kubera reka mvuge impamvu tubakeneye kandi vy'ukuri abatari bake baramaze kuza urana ibintu bigitangura abantu bavuga ati ubwo n'ububeshi ibyo nibiki mugabo hariho abamaze kudutahura muri abo banini bamaze no kudufata mu mugongo batugejeje aho tugeze uno munsi numvisha bariko baratwumviriza ko intambwe tugezeko ni idasanzwe kubera ubwa mbere twebwe kavuga tutoke twiyegeranye tubirime tuzoce tubishora hanze baduha amahera ariko abo banini bamaze kuvyumva kubera ko mu bihugu hari iwabo basanzwe baza akamaro kabyo bashobora bavuga toya ikibonobono kiva mu bintu vyinshi abarundi tuzosamara kugeza ryari kubera ko tworima tubashira hariya naho natwe tutorima duhingura hama mugaca mushora produit fini ya voilà urazi aha turi tuziguze kuri Amazon ingene zizimvye nagomba kubwire nkejo hari wanterefone ari muri Norvege arambwira ati je ayo mavuta naraguze mililitro nkeya hafi 60 zanshikiriye naziguze $50 hanyuma kandi kubera ko nashizeko nitikati vyarantwaye hafi $70 umva izo $70 je ndiko ndayumva ncangwiza mu marundi ngaha hanyuma mukanya hari kimenye ikiganiro nakoze kuri Agateke ninjiye muri commentaire hanyuma hari umuntu yambwiye ko we intete zitandatu yaziguze namba $20 hafi 20 gutyo ngo bamubwiye yuko zija kumufasha kumuvura mu ndatsi kandi yasanze ari ivyo hariya rero birazimvye rero cyatuvuga toki tubashiriye intete ni hamwe bo baca bahingura nkama kandi ukaca usanga natwe batuzanira ukaca tubigora bizimvye cyangwa none nta kuntu kwizo mashine zihari mu Bushinwa ziruzuye kandi uyu mugambi mu Burundi gusa umengana kwebwe dusamaye ubundi bwobwo ibi bihugu vyose bidukikuje no mu Rwanda nabonye baratanguye kubisigura iki kibonobono bari bamaze ko bakirimo rero abo banini bacavuga toya reka duhamagarane twiyegeranye dushire ingufu hamwe tuwewe ko rikorwa gusa cyo kuzura bidusigurira tuvyumve neza tikuko twabibona haturi mugabo tutazi ingene bikorwa tiwe rero ko wagize ubushakashatsi kuri ico bitwereke candabereka ama machine arahari tumaze kurima ikibonobono catugura ama machine tuguze machine tuzishira hajya cyo dusya duhejeje gusya caturonka amavuta tuce turonka nifumbire nitoroto iyi fumbire iyi toroto turonse idufasha itoroto nyene ijya bahibitungo urabona ikintu cyose kiva mu mavuta urabona ikintu cyose ugikamuye gutya hakava mu mazi canke amavuta umva ari gikamvugwa kijya gisigaye ya igiya bijya rero bisigaye vyikibonobono nko mu mise bo ni ijya toroto baca bagaburira ibitungo mugabo mu kibonobono ni fumbire 100% kama 100% naturel bio rero ni kandi nifumbire izimvye ndakunda kubivuga abariko baranyumviriza bandike kuri internet canke barabe kuri Amazon canke kuri Alibaba bandike tourton du ricin canke tourton végétal du ricin donc kibonobono mu gifaransa citwa ricin mu gifaransa mu congereza citwa castor bandike castor cake canke tourton végétal du ricin baca bayibona no mu bihugu ikoreshwamwo baca babona ikiro kimwe bavuga yuko ikiro kimwe ugiye kwiraba kwanza yo kigugwa kiri nko mu maero 18 urumva ikiro kimwe kandi bakavuga ko ubushobozi bwayo ikiro cayo kimwe kingana n'ibiro hafi 20 vyaya mase uyu mwavu usanzwe rero bakavuga ko ari ifumbire ikoreshwa cyane gose mu kukuza ibitegwa iranyarutsa rero nca ndavuga toki je ndi umwana w'umurimyi navutse mbona mama akoresha isuka na nubu aracakoresha isuka uko yabikora kera na nubu niko abikora niko kwiyumvira toki kumbure tumaze kuronka ifumbire biroroshe yuko uburimye tubuteza imbere kubera ko tuba twironkeye ifumbire ubu rero twebwe turi hano ubwa mbere tugomba tukore iyi kibonobono oyo izo bari nk'ico novuga mega company azoba ari ishirahamwe rinini rigizwe n'abantu benshi nka kujyo na Fabrice yashinze kijya kigega abantu bose bakagenda bagashiramwo hama kijya kigega kaca kija kirakora ibintu vyinshi mu kibonobono havamwo ibintu 8 byose bizimvye harimwo iyo fumbire harimwo ayo mavuta harimwo n'imiti ipompa ibitegwa hanyuma
ni kuvuga twebwe rero ugiye ku vy'amavuta amavuta yoyo nayo acavamwo ibintu vyinshi cane nk'ubu icatumye ikibonobono kuri no mwanya ariko turavugana kizimvye cane nuko ayo mavuta bariko barayakoramwo igitoro kiva mu bimera bita biocarburant canke biodiesel. Igitoro gishobora kunyonga imodoka? Igitoro kinyonga imodoka kivuye mu gitego nagomba ndakubwire ibi bintu twebwe tuko turabivuga mu 2024 ariko ibi bintu biramaze imyaka irenga 100 ku isi bikoreshwa mu bihugu bimwe ejo nararavye muri Australia kuva mu 2021 bakoze amaritiro ibihumbi 30 amaritiro imiliyoni 36 z'igitoro ico ni nabo bazanye amaritiro imiliyoni 30 amaritiro imiliyoni 36 z'igitoro kivuye mu giterwa ubu abo banya Australia nka je baramaze kumenya ko mu Burundi twatanguye kurima baciye kubo bakorana muri Kenya baravuze ati ikibonobono nubwo woronka inusu ucu tubwira gusa tugwa amafaranga hamajwe bo tuzomingere kidushikira baca babitwara hariya muri Australia n'abataliyano narabonye barahagurutse n'ubwongereza nuko rero iki gitoro kirakora neza kiranyonga imodoka izi modoka zose zikoreshwa n'ama diesel nivyo hari ibindi bintu bivangwa mbere nk'ubu mbugira bariko baratwumviriza ndabamenyeshe yuko kuva dutanguye twebwe kuvuga ivy'ikibonobono turamaze kuronka imashine zihingura ico gitoro zaramaze gushika ngaha turazifise zibereye ahantu cyo kimwe n'ibintu byose bizodufasha wanashaka kubijanye n'icikagurika ry'umuyaga nkuba kubera bikunda gushika turafise ama plaque solaire arenga 30 afise ubushobozi bwo kwakiriza dufate ngira ngo uruganda gose rungana nk'ujya kwa Brarudi rero turiteguye urumva turamaze kwipanga ivyo twabirungikiwe na bamwe bomaze ko bamaze kudushigikira bashigikiye ikiciyumvira ko cotera imbere bari novuga muri Amerika ivyo rero turabifise ngaha umwanya n'umwanya hageze tuzobinyegurura mube muratwihanganira gato hanyuma turiteguye yuko ni mashine zisya ivyo ico kibonobono nazo ziri hafi hanyuma twebwe rero tugomba gutunganya umwavu kama abariko barankurikirana bavyumve kugira ngo turonke habeho irindi hinguriro rifashanya na yarasanzwe hari nka fomi n'izindi cyane turonke umwavu kama kuko tumaze kuronka umwavu kama bica bidufasha kurima ibitegwa dushobora gushora hanze rero dukeneye yuko muri ino mugambi wa kibonobono oyo ni programa ndende ikintu ca mbere jewe nshira imbere ni mumbabarire nihoze ku mavuta kumbere nzo yavuga ikindi gihe ndipfuza yuko dukoresheje tumaze kuba dufise ikintu bwa mbere kiduha umwavu tuce turonka umwavu hanyuma uwo mwavu tuce tukoresha rero mu kurima ibitegwa hanyuma ikibazo rya jambo ry'umuvyeyi umunwa wose uronke ico ufungura ico urya rero ico ni kiya kintu twe twaragifashe nkama uyumve ko afise gwaruka rumwumva neza ahubwo sinikumwumva gusa cyo rushira mu ngiro niriko rurashira mu ngiro imbono yiwe n'abandi bose bashigikiye ciyumviro baze badushigikire aha mu Burundi turakeneye yuko ikintu kijanye n'inzara kubanza tugikubite hasi jeje naratangaye niko ndaganira n'umuntu muri Norvege ambwira ko iwabo batarima ariko ko tanzara bigera babona kwera ngo harakanye ibitegwa bimwe n'ibihaba uretse nk'ingano n'ibiraya gusa naho nyene kuri quantité nto mugabo twebwe dufise ryari nari mu cankuzo hariya haragaragara dufise amazi dufise amatongo dufise isimera noneho mbere no kugira ngo ntituyanduze tukeneye gukoresha uyu mwavu kama kugira ngo isi yasi igira kanovera dusubire twimbura ibintu vyinshi abarundi barye turye ivyamwa turye amateke turye vya ibisunzu turye zanje za kera zidukomeza apana ibintu biciye mu laboratoire uheza kurya umunyuma ukazumva urasubiye gusonza turabe ko twosubira kuza turaramba kandi twiyumvire neza kubera hagiye udafungura ntushobora kugira ubwenge hane ntushobora kudekuvura ngo natwe twiyumvire gukora amabombe atomike canke twiyumvire ivyo kuja mu isanzure tudafungura neza rero kandi ntushobora kuronka ivyo dufungura neza tudafise umwavu turetse ngo umwavu tuzo turawukura hanze
amahera yacu ari hasi bisaba twikorera umwavu twebwe nyene cyo duteza imbere uburimyi nta mu burimyi umaze gutera imbere abantu tubanze dufungure nakare duhaze n'ivyo twopfa vyoba biki ico rero abagunda kuvuga ngo uyu ushaka gukora iyi migambi yose nuko ubanza ukarya ugahaga uhaze rero ico gihe ntusubira kwimvira kunjya aho ucutangwa kwimvira ibindi erega harya n'imfungurwa n'umuti wa mbere uvura n'indya rega tugwaragurika ni kurya nabi uzo budakwije ibisabwa mu mubiri urumva umuti wa mbere harya uvura n'indya rero twebwe nk'ikintu dukwiye abantu bose gushira ingufu hamwe tubanze twiruke n'uburimyi iyi si dufise aya mazi dufise tuyavyaza umusaruro none ikibonobono caje hanyuma nitwashirako na za nkwavu zorogwa hariya tuzoca dukora umwavu kama ukomeye ushobora wa wundi kuduha ivyimburwa bikwiye ku rundi ruhande kino kibonobono mwagitanguye yego iyo twimvire ku bindi bitegwa usanga tuzi ubuzima bw'ivyo bitegwa par exemple ndashaka kumenya nti nintera ikiraya canke atera umumbati ndabizi nzoza gusoroma haheze igihe kingana gutya ku kibonobono ufise imbuto mbega babanza kugira pepiniere uzotera umuvyaro donc ugiteye no kuvuga ko uzosoroma haheze igihe kingana gutya murakoze bagira mu gifaransa bavuga ngo ni semi direct batera kujya kwibiharage hanyuma ugiteye nk'ubu mu kwicumi twatanguye gutera amezi 4 5 6 abagize gusoroma tuba dusoromye ijya mbere inyuma y'ayandi mezi 2 kicacongera kandi kikama mu mezi 2 gutyo nico gituma ikibono kirafise kuramba none ku buryo kizomara imyaka myinshi kirashobora kumara imyaka 2 kiriko kirama ariko nubwo coba gishaje twebwe tuzoca tugenda hariya tukirandure uhereye mu mizi dukunkumure duce dukubita mu modoka tujane mu ruganda tuje kugisya duronkemwo poudre canke sinzi poudre ko no bivuga tugende kubyikoramo ifumbire nta kintu nakimwe cyo guta ku kibonobono oya uyu munsi ku muntu yo barika turaba rero yego abantu benshi ibanga ry'amafaranga ngo ryama ryabananiye kandi ku rundi ruhande burya nta numwe ataronka amafaranga yego ahubwo ngira ngo bibananira umuntu wari wese usanga bimunanira kuyagwiza yego kubera yoyego kunayagwiza yego mugabo ngira nta numwe ataronka uyu munsi kuba ariko baradukurikira batari muri izo ntara ko muri mugiye kubikoreramo dufate nk'abari ngaha mu muji cyo kimena abandi bari hanze y'u Burundi ushiramo imitahe nta kibazo kandi batari kuri tere abo nibazana imitahe biroroshe cyane nibazana imitahe nibatore nimero yanje bamvugishe nditaba hanyuma niyo ntafise umwanya ndafise benshi dukorana bashobora kudufasha tubereke ingene bazana imitahe abatari bake baramaze kuyizana kandi barashima kandi turanabashimira kuko bariko baratugeza ku ntambwe ishimishije ko turarima amahegitari atari make tubifashijwemwo nabo cyo kimwe n'abandi barundi babitahuye gusa ikimbabaza kumbure ko baja kuraba kino kiganiro nuko abari hanze baradutahura gose bariko barashiramo imitahe ariko ugwaruka go ngaha barundi baracabona kumenga biracari ibintu byo kwidigadiga kandi tugeze kure urumva rero nosaba umuntu wese ashaka inyungu ivuye muri kino kintu kibona kirazimvye cyane nibivamwe birazimvye cyane bifise akamaro kanini tukeneye ko natwe Burundi dusubira kuronka ibintu bihinguriwe ngaha bishogwa ku isoko mpuzamakungu bigende bizane idolari hanyuma idolari rimaze guseseka nibaza yuko bizoca bitworohera kugira ngo cakindi cyari gisigaye umufuko wose ucuronka amahera none ibi bintu murashobora kubona ko bishobora gukiriya akazi iyo iyi programa dukeneye niburi banyumve kuko vuba turabahamagara tugire ni muvyita gute duhama appel d'offre ya tuyifuza twararavye uburemere bw'ikino gikorwa turiko turakora turabona yuko niburi nko mu myaka ishika nk'ibiri canke itatu abantu bashika nko ku bihumbi 10 tuzoba twabahaye akazi kuko wibuke ko atari n'uruganda ruzohingura ibintu bitewe na cya kibono ego kizana inoti muta kizana inoti uzorabe abariko baranyumviriza barabe muri Haiti barabe muri Jamaica barabe muri Philippines Amerika Latine yose canke na Caraïbe sivyo barabe no muri Aziya bazosanga ikibonobono
no mu Buhindi cyane cyane ni kimwe mu bitunzi byo bihugu. Yego. Je nshobora kuba ndiko ndaba kino kiganiro nibereye Makamba ahantu hatandukanye zaki birashoboka yuko ndi hariya no creya yo ishami ryanyu ahamatu ugasanga nariya ku misozi turahakoreye. Ego turakorana nabo ubwa mbere noneho mboneho nakaje ko kubisigura muri kino kiganiro. Intambwe ya mbere yo gukorana ni kwinjira muri koperative. Uraza ukagura imitahe yawe ufise ubushobozi buke ukagura umutahe umwe w'ibihumbi 6. Ufise ubushobozi bwinshi ukagura imitahe myinshi. Mbere mbonereho nakaje mu bavuga vy'akazi twebwe ntitwigize gusa ku kibonobono turafise n'ibindi. Ugerageje kuraba ngaho urabona iyi ni microfinance yabari izofasha abarimyi bikibonobono kandi ejo twifuza ko izo ari microfinance imwe mu microfinance manini ngaha mu Burundi. Ngire ko mbere mbwira n'umuntu uwo badatahura gato ivyo ko investisa gushira umutahe mu byo bw'ikibonobono basi naze awushire muri microfinance kuko iyi ni microfinance imwe muri microfinance zizoba zikomeye mu kino gihugu nka kujya kwa Copec canke nk'izindi zose za CCM n'izindi kubera abene gihugu bacu bose tuzoha amahigo bazorima ikibonobono tuzobaha kandi n'amahigo yo kuba abanyamitahe aha kuko narabonye ikibazo dufise ngaha mu Burundi cyangwa ikibazo cyuko abavyeyi abarundi baravyara mugabo ntibazi gutegura kazoza kabana babo. Rero jewe fazikanije nabo turi kumwe twifuza gukosora ico kibazo. Nabo ndakumenyesha ko nko muri iyi microfinance icivugo cyayo dufise bamba barire kiri mu gifaransa ni zero célibataire. Twifuza kugwanya ibintu byo kurongora abantu batevye umuntu agakwiza imyaka 30 urukundo turuhera mu w'icenda ngasanga umuntu akiri mu w'icenda arafise umudemu bamba barire twe turabajene sivyo arafise bakundana bakagendana imyaka 10 niho n'ubwononyi buva amadayishi zarabuze bagaca bavuga ati none tugire gute kazo turagira moya mbiri cambo ca simbizi wa Semavumba. Ivyo rero twe dukeneye kubigwanya nakarere gakuva kera mu Burundi. Umwana yari ubutunzi je narumvise ko muri hariya za Norvege umuntu apfuye baharura ko babahomvye. Rero natwe dukeneye abajene ko barongora hakiri kare. Rero dukoreye ku biharuro twakoze kugira tutanguze iyi microfinance twarabonye ko hari uburyo dushobora gufashanya umuntu wese tubonye ko hageze ko yubaka dushobora kumushigikira muri vyandi muvango ni assistance tukamushigikira agakora mariage atasurese mukoresheje iyo microfinance. Erega nibiharuro abumva ko bidakunda aho nibizoca bituma abantu barongora mu madeni oya se mu madeni tuguhaye erega donc ni gufashanya erega umuco wo gufashanya mu Barundi kera wariho je nibazangira ni colonisation yawugwanije abarundi barafashanya umuntu adafise iki bakamutora bakamuduza bakamugira umuntu. Rero twe twaravuze ati tugarukane uwo muco wo gufashanya. Nibiharuro twavyize nko nibiharuro bigisha nko gushika mu wa 4 uwumva adasho bidakunda azoze ngakora ibiro tubimusigurire neza tubimwereke mu biharuro azoca ava hashizeho umutahe. Ngira ngo umuco neza na neza uba watanzwe ngira ngo ahubwo mwogira ko mutanga na adresse yaho mukorera kutanyuzwa bazashike ngakubira. Murakoze ubwa mbere nibadutelefone kumburengira inimero barazibona murakoze. Hanyuma turi muri Bujumbura mu gisagara ca Bujumbura turi muri zone Ngagara quartier 10 canke quartier industriel ni hagati y'isoko ya Kotebu n'isoko ya Siyoni aharabana na ni hafi cyane ya hotel Kangaru aharabana na OK Bazar. Uhashitse ucubona inyubakwa nini igeretswe kabiri twebwe turi mu biro y'102. Ego nuko Monsieur David ndabashimire gose. Namwe ndabashimire ukigoro mwagize dushimire n'abatari bake bagiye kuzana imitahe yabo tubandanirize aho tugeze cyane nubwo ko ukanguye imishaha myinshi y'abarundi batari bazi. Yego kumbure n'abatari bumva ukuntu ibihumbi 6 byo byara amafaranga. Ego nibaze dukora umuti. Murakoze. Naho utaha ko turabashimiye mwese mwafasha kanya gukurikira kino kiganiro twongere duhuriye mu kindi kiganiro c'ubutaha. Bye bye.